Mediaca lá, espero que até que me roupa de aqui. Ah, outro não, eu agradeço ao nosso colega Zenando, que organiza vídeo já, né? Por fazer que experiência, né? Bem, maca, ao ia, para malu que moram se roto. Por ir pela motiva malu. Ah, hoje não é completo, Basílio Moreira. Agora datang halo hello studio ya Universidad de Timor Leste Wendeli Departamento de Relações Internacionais e Faculdade de Ciências Sociais. E há tempo nessa moça halo hello serviço ida e Dili International School, ka escola internacional di linha. Hau nudar serviço ba nudar assistente mestrenya. Durante hau serviço né ia 2014 ia tempo anesan mos halo hanu estudo ia wenteli ia tinang 2014 mos durante ne bahau senti desafio bo tamba ia ta halo serviço o escola senti la fase anda sare mo hau bel halo primeiro hau manesa hanu tempo. Então, how serious you are, you are dealing with the school? How would it, how near, sama? How remata is sama, la pois langsung ba serious you are. Então, how sendi kata how near nivel, education means you. Então, how buka measure and drop, or how better by school for you. Então, graças a Deus, how test you went there, how better do you went there, no how studio, how studio kalang. Eu entendo. Então, graças a Deus, eu vou rematar o meu estudo, agora finalizando o meu estudo, eu entendo. No agora não, eu ia fazer a inscrição minha, pese. Então, eu não estou dizendo isso. Não é fácil eu ir para o meu outro tempo. E também, eu vou sair fácil eu ir, eu vou manejar o meu tempo, eu vou ter um commitment. Consistência e sair dele. Atu nem também é atingir sair uma quinta cara. No atu encoraja para malucir. Tempo nem tempo o samia. A samalai ser dentro time is money. Meu engenheiro quando ita usa o samne o tempo nem o nisso o samia. Ita sei ita um botão mais simba. Obrigado. Olá colegas, será o fiercate que está bom, será contente, não gosta vídeo da né? Liu colega Basílio, ninia experiência. Tamba colega Basílio hanesan hanu colega Diak nebe maka hakunese deste ia Timor no nia experiência nebe ke ha diferença tebes tamba nema ka convida nia fai tuang nia experiência kona ba hanesa escola no sambil serviço tamba tamba estudante barak maka agora rau kliliu ia Timor nebe maka escola los det e ita la oskuli mahtu tu mebe maioria maka konsentra ba escola det tamba ne maka lihusi ninia experiencia no vidi dene hau fier katak bele fo korazen ba ita bocira atunune bele halo mos bele tenta ba karek hetan oportunidade sira hanesan hanesan ohi nia kolia hau karak halo resumo barakida nebe maka ponto de neve maka importante li hanesan ohi nia kolia kona ba time management ou gestão de tempo no tem que commitmento no consistente, ok? Tamba vai hira ita halo batrua ia tempo neve hanesan los dunika da ita ne difícil, né? Ita ne difícil ita atu halau tamba ne maka hanesan ohi nia kolia ponto stul neve importante li no hafir kata ita bociro mos koko tenta karika gora dao ke skola iha uentel, iha umpas, iha undil, iha skola nebe de tenta hudi buka mo servisu sira hane servisu ya restaurant. Ejemplu, hau luke skola uentel, hau hane sa mo servisu ya restaurant sira hane sa iha Timor Plaza, no mo restaurant le linia. Tamba ne maka koko, servisu barak, dala barak ita dia servisu lai, ama be servisu sira hane sa iha restaurant sira ne, barak ela, basta imi koko husu sira karek servisu ia ita bot sira mos bele servisu
Okay, so thank you very much. Kare ki mi fong hanesan bye bye. Kita lo subscribe at tunay ako kung video na fatin kolega sila ni Ben maka iye experience no conhecimento diferente ha. Thank you very much and see you next video.